Haleluya nomor 381, bait 1 pakon 2. Ringgas au pararatkon. Dodingkon hita. Ringgas au pararatkon hata ni Tuhan in, ronsi hasangaponni, ge holong uhurni, ambilan siharganan hata ni Tuhan in, pasonang paruhuran ampakon Tonduy in, tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan goran ni Tuhan in. Ringgas au mangkatahon hata ni Tuhan in, buei do halongangan humbani na hinan, dihut ma au maruli bai hasonangan in, janah huhaporluhon mangambilankon in, tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan goran ni Tuhan in. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon terima kasih sombahkon hanami hu Bamu Tuhan, halani banggal ni idop ni uhur na ijalo hanami humbamu ibagas sadari on. Malas uhurnami Tuhan, halani totap do ibere Ham bennami semangat, kekuatan, boi hanami sirsir mandalankon hagoluhannami romban hubani harosuh ni uhurmu. Tuhan, bodari on roh do hanami hu lobeimu marhitei Pedalaman Alkitab Seksi Bapa GKPS Cililitan, na ibobahon ni Bapa Pendeta nami Tuhan, Bapa Pendeta Edison Munte. Tuhan, ajari Ham ma hanami, ase boi hanami lambin mananda Ham marhitei PA on. Boi hanami lambin mambotoh aha rencanamu hubani goluhnami. Hubani hasomannami Tuhan, na lape bergabung pakon hanami ibagas Zoom on, ondos hu tanganmu ma sidea haganupan. Rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong. Recording in progress. Jesus tongtong Ia panondang bai na golap in, rap Jesus daob i ari jin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in hasintongan i, sahapkon ma in, rap Jesus daob i ari jin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Ondos Bamu ma, Pendeta. Peta. Ya, martonggo ma hita. Maidop ma uhurMu bannami, Tuhan. Hanami kuriaMu na dob tinobusMu, na nidiloMu ibagas bodari on, manjalo hataMu marhitei partumpuan PA Bapa GKPS Cililitan. Holong ma ateMu, TonduyMu ma mangajari hanami manjalo hataMu on. TonduyMu ma mansihatkon hataMu on hubagas pusu-pusu pakon atenami. TonduyMu ma mambahen margogoh hanami pasautkon hataMu on. HarosuhMu ibagas goluhnami. Bagas Jesus Tuhannami, roh hanami martonggo Bamu. Amen. Amen. Ambilan banta bahan PA-ta bodari on ibuat humbani buku 2 Timotius 4 ayat 1 das hubani ayat 8. Aku langsung pulang kayak mak. Domma dapot? Domma, Pandita, domma. Oke. Basahon ma da, irik-irik nasiam ma. Hubasahon das hubani ayat 4. Sama sehat man ma Sitopu holi mambasa ayat 4 das hubani ayat 8 tene. Ya, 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 boi, boi. Tapi bahasa Indonesia udah, Bapak Pendeta. Dear. Asa ma domma sirsir. Domma, domma sirsir. Basahon ma da, das hubani ayat 4 au. Ya. Ojur-ojur ase bujur mandalankon tohonan. Huparentahkon ma bamu i lobei ni Naibata ampa Kristus Jesus, na sihol manguhumi na manggoluh ampa na matei, ampa halani partalarni ampa harajaonni. Ambilankon ma hata in, haringgaskon ma bani panorang na dear, atap na lang dear pe. Pinsang, paingat, podahi marhitei lumbang ni uhur banggal ampa pangajarion. Ai roh ma panorangni, seng tartahan halak be ijai pangajaran na sintong in. Tapi domu hubani rosuh ni sidea, diloonni ma buei guru bani sidea, laho mambogei na mantin-mantin tangaron. Anjaha pagolingon ni sidea ma pinggolni humbani hasintongan hubani turi-turian. Silakan. Tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberitaan Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Mengenai diriku, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan, dan saat kematianku sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir. Demikian firman Tuhan. Ai ma, terima kasih ma. Selamat malam ma banta ganupan. Selamat malam. Selamat malam, Pak Horas ma tongon. Horas. Horas, horas. Anggo lang salah au, 12 ma ra hita na hadir on. 14, Pandita. Oh. Sabar nasiam da. Oke, 14 tene. Ya, Pak Bram 15. J. Sipayung. Ise sada nari? Telaumbanua. Telaumbanua, domma. Bapak Jantileri. Jantileri, domma, Pardiaman. Admin. Oke. Anggo admin on sekjen. Jemaat. Zulkifli. Ya. Jadi, nenget-nenget pardiatei hita ambilanta on. Anggo ibaen ibagas tema bodari on ai, mangambilankon Ambilan Namadear hubani halak na daoh nini kan. Hupadaoh hata na daoh ai. Bodari on, ulang lobei pikirhon hita na daoh-daoh. Age pe porlu do ai. Lang ai do? Ya. Hupungkahkon ambilan on humbani ayat 4a. Ayat 4a. Ambilankon ma hata in, haringgaskon ma bani panorang na dear, atap lang dear pe. Ganupan hita bani panorang on, ase nenget-nenget lobei da. Panorang na dear pakon na lang dear. Suasananta ibagas na sada satonga taon lobi on, adong suasana pengalamanta bersama, pengalaman kesulitan halani pandemi COVID-19. Gok do na mangkatahon on panorang na lang dear. Kita terimalah dulu itu. Nah, halani adong gangguan ibagas goluh on. Jadi asal adong gangguan, boi do ianggap hita ai panorang na lang dear. Anggap hita ma sebelum ni ai, secara umum, halani lang adong gangguan na borat pangahapta, ianggap hita ma ai panorang na dear. Tapi lang soal na ija pe pengalaman ni goluhta on, au lang ra au mambaen on etek do pergumulan on, on sedang, on banggal. Lang ra au marpikir sonai ai. Janah lang ra au mangkatahon ai hubani hasoman, etek pergumulan, satonga banggal pergumulan, on banggal pergumulan. Sebab namanya pergumulan itu, setiap orang merasakan sesuai dengan perasaannya sendiri. Anggo ihatahon hita, etek do pergumulanmu ini tahu bani, hape domma borat bani, seng mardomu hita pakonsi. Anggo ihatahon hita, lang mahua pergumulanmu ini ta hubani, hape ia domma pojam pangahapni, seng dong pardomuanta pakonsi. Tidak jadi pardomuan ai. Halani ai, humbani hita na 14 on, 15 ma pakon ni au, lang ai do? Jadi, ai do nongkan hucateti goran on, maksudku sonon. Hubere kesempatan, hugorani nasiam da, hubere kesempatan, hupilih nasiam, hubere kesempatan mensharingkan, men-share, mangorehon naha do pengalamanni ibagas na sada satonga taon on, hanya dengan lima kalimat paling banyak satu orang. Naha do perasaanmu secara umum ibagas na sada satonga taon lobih on, mulai diberitakan ada COVID-19. Coba patorang ham ai, sharing ham dengan lima kalimat saja. I tonga-tonga ni keluargamu, ham sandiri, naha do perasaanmu, naha do pengalamanmu ibagas na sada songon taon on lobei. Bapa Ardiama Saragi ma lobei, ai ma na parlobei. Coba sharing hokam hubanta, naha do pengalamanmu secara pribadi, baik keluarga, sadokah mengalami barita COVID-19 ibagas na sada setengah taon on. Salah sada barita ai, ai ma COVID-19. Mungkin bahat dope homa na legan pakon ni ai ma. Silakan Bapak Ardiaman Saragi. Jaro ka Bapak Ardiaman ai. Keluar lah. Oh ya, ya. Halo. Tertangar do? Tertangar do, Pandita. Gogo baen nasiam, ijon roh udan. Ya, tertangar do, tapi Bapak Ardiaman keluar tene. Keluar. Mungkin sinyal ni lawei ai. Na legan ma lobei, Pandita. Anggo nai Bapak John Tri Purba. Joni. Joni Purba do masuk ma ai, Pandita. Halo, silakan. Halo, Bang Joni. Dengan lima kalimat saja. Wah. Pengalamanmu, pokok pengalaman keluarga mengalami peristiwa, salah satu peristiwa ai ma COVID-19 on. Manjalo barita dia ganupan. Silakan. Buka ya, gambarmu, Bang. Terima kasih, Pandita. Naik turun sesuai dengan informasi. Kadang-kadang waktu pertama-tama mabiar. Waktu menurun ma, mulai ma boi teratasi, tenang. Baru waktu keluarga marujung gara-gara COVID, roh use biar. Jadi naik turun, Pandita. Terima kasih. Biar. Pak Telaumbanua. Dengan lima kalimat. Halo, Lek, Lek Telaumbanua. Boleh dengar? Lek Telaumbanua. Belum dengar ya? Nah, lagi ma lobei, Pandita. Mungkin lagi adong horja nira. Oh. Bapak Zulkifli ma. Lek Jul. Halo, Lek Jul. Monitor. Ya. Sabar, sebentar, bentar, bentar. Oh ya, ya, domma, domma. Udah keluar sebentar. Rekam dah. Ya. Lagi berdalan token. Ya, oke, oke. Enak berbual, ya. Ya, mandeskripsihon sada setengah taon on tene. Cemas, khawatir, penuh harap, dan penuh sukacita. Ai ma, Pendeta. Ya. Terima kasih ma. Bapak Markus Saragi. Nggak kedengaran, Lek, nggak kedengaran. Unmute. Oke. Dulu, headset. Ya, ya. Ah, ya, tes. Ya, ya. Muncul rasa khawatir, tapi tetap berserah kepada Tuhan dan yakin yang terbaik dari Tuhan. Itu saja, Pak Pendeta. Terima kasih. Ya, terima kasih. Berserah ke, khawatir do, tapi berserah kepada Tuhan. Ya. Percaya yang terbaik diberikan oleh Tuhan. Ya, terima kasih. Oke. Nah, sama sehat Man Sitobu, na mambasa nongkan ai. Ya. Anggo secara hajolmaon hagobiran. Tapi anggo secara haporsayaon ada cerita indah di balik kejadian na laho sipaimaon. Nah, ya, Bapak Pendeta. Oh ya, secara hajolmaon ada rasa khawatir. Di baliknya itu ada keyakinan bahwa ada nanti ada cerita indah di balik semua peristiwa itu. Terakhir, humbani seniorta, Lae Mantan Porhanger. Ya, aha do ra mungkin maksudmu ai, Pandita? Ai do. Ai do. Ai ma da, Lae JJ. Oh ya, oke. Horas ma, Pandita. Ya, hanami mulai lang marminggu hita hu gareja tanggal 15 Maret 2020, gobir do hanami. Marondos, marpangarapan hubani Tuhan, gobir use, ijin anggota keluarga dinyatakan positif COVID. Janah isolasi mandiri, sahali masuk ma hu rumah, hape igilai boru nami, igilai inang. Alai lang boi bersentuhan pakonsi. Halani holong ni uhur, hupaksahon pajumpa pakonsi, anak kebetulan on na hona COVID-19. Nah, ibagas ai, ya lungun uhurhu. Tapi dengan semangat na ibere ni sidea hubakku, ya kita juga sayang sama abang. Tapi janganlah bersentuhan dengan dia, nini. Ai ma malas uhur, timol margilombang do tongon ai. Gobir, marondos, gobir use, marondos, selamat, ya bersukacita. Ai ma, Pandita, terima kasih ma. Ya. Terima kasih ma. Age pe lima halak do hubuat be kita contoh ni bani PA-ta on, nang nai do. Jadi age pe COVID ibe kita nongkan contoh ni, sebetulnya masih banyak lagi hal-hal na mengganggu goluhta on. Ai lang pitah COVID na borit i dunia on. Adong do na sakit kanker, adong do na sakit ya jantung, adong macam sahit na manggoluh on. Jadi marhite na ihatahon nasiam nongkan ai, jadi anggo hubuat humbani ayat 4 nongkan ai, ayat 2 ai, bani panorang na dear pakon bani panorang na lang dear. Jalo hita ma suasana COVID on panorang na lang dear. Ai ma pengalamanta bersama. Anggo isungkun nasiam pe au, 12 minggu au positif COVID, marcampur baur ma perasaan. Marcampur baur do, pas do songon na ihatahon nasiam on. On ma na igoran nongkan ai, dinamika, hupake istilah on da, dinamika mengalami pergumulan karena adanya penyakit. Sahali nari, dinamika pergumulan karena ada penyakit. Anggo ibagas bahasa Inggrisna, the dynamics of illness within someone. The dynamic of illness within someone. Dinamika orang yang sakit di dalam dirinya, di dalam diri seseorang. Nah, bani kutipan on nongkan ai, piga-piga jenis perasaan. Perasaan na parlobei nongkan ai, mabiar, ketakutan. Perasaan yang kedua, kecemasan. Perasaan yang ketiga, khawatir. Perasaan yang keempat, lungun uhur. Sedih. Muncul pertanyaan-pertanyaan di dalam diri. Kemudian marganti solu ia pakon ni kadang kita berserah, muncul lagi hagoluron ai. Kadang kita berpikir juga, berpikir ibagas pikiranta, adong do holi na madear ibere Naibata. Age pe songon on. Mungkin nanti Tuhan membuat yang indah. Itulah di dalam pikiran kita. Jadi silih berganti ma ai menyerah kepada Tuhan. Ada perasaan-perasaan yang menakutkan. Pikiran kita bekerja, pikiran kita bekerja dengan mengatakan, ya, kiranya Tuhan membuat yang lebih baik. Kiranya Tuhan memberikan yang terindah, walaupun kami sedang mengalami keadaan ini. Sayang ni nongkan lang adong nasiam mangkatahon, tapi porlu boi do hucek tongkin nasiam nongkan ai. Sanggah sonai ai ma perasaan nasiam ai nongkan ai mengalami dinamika kegalauan nongkan ai. Naha do, ija do pangahap nasiam maborit bani angkula nasiam in? Anggo husungkun lae mantan porhanger. Simptom, ija hamu do pangahapmu maborit halani kegalauanmu ai? Anggo sanggah stres ai ham, stres mengalami goncangan ai, i bagian ja do angkulamu maborit pangahapmu? Pikiran, Pandita. Pikiran. Pikiran. Ya, artinya di kepala. Iya, di kepala. Nah, kepala pusing. Ya, kepala pusing. Maborit. Nah, itulah simptomnya. Anggo husungkun sama sehat man, ija do pangahapmu maborit? Anggo Jep, dulu nih, Jep. Oh. Kan, Nopi. Anggo sonai ma galau, cemas, takut, ija do pangahapmu maborit? I tangkuhuk. Tangkuhuk. Iya, borat. Ai ma. Nah. Jadi anggo lae mantan porhanger nongkan ai, kepalanya pusing, sakit kepala. Anggo sama sehat man, tangkuhuk. Jalan ya, ya, Jep. Selain kunci nanti. Anggo Bapak Markus, ija hamu do maborit, sanggah lang sodap, sanggah lang enak pangahapmu ai ganupan mengalami ai, mendengar berita pasal Covid on, ija hamu do maborit pangahapmu? Sakit kepala. Kepala. Ya. Bapak John Tikri Purba. Bapak Joni, Bang. Haganup maborit, Pak Pendeta, terutama pikiran. Ya. Lagi maborit do baltok. Ah, dong ma tong pengaruhni. Naik asam lambung. Payah modom. Modom. Naik asam lambung, sintong, Pandita. Oh. Ah, boltok. Naik asam lambung. Ya. Ai ma da. Nah. Biar. Nah, jadi nasiam Bapa, halani ai do nongkan ai, judul ni ambilanta on, mangambilankon ambilan na madear hubani halak na daoh nini ai, huganti hubani halak na daoh ai. Mangambilankon ambilan na madear i tongah-tongah ni keluarga na mengalami goncangan. Halani pengalamanta on ganupan on, adong do i tongah-tongah ni keluarga. Mungkin lang marsipaboa hita kan, hape halani stres ni manangar berita ni Covid on, ma boi dituluni. Halani stres ni manangar berita ni na Covid on, adong pamili hona dia keluarga, ma boi diboltokni. Sesak napas ia, ma boi ditangkuhukni. Adong na lang boi modom, lang tarpodom. Au mengalami kestresan ai, diare do au. Dipareksa, lang adong basil, lang adong bakteri. Hape perut do lemah. Ai ma beda-beda ni hita na mengalami on. Halani ai, ambilanta ibagas bodari on, age pe huubah otik ai, maksudku, ase benar-benar kita menyadari bahwa keluarga kita sangat membutuhkan Ambilan na madear ai. Mungkin anggo isungkun hita homa inangta i rumah, naha do perasaanni, mungkin serupa dengan kita ini. Mungkin anggo isungkun hita homa niombahta, boi hita sharing i rumah dohot niombahta, ya begini juga. Karena itu keluarga kita membutuhkan Ambilan na madear ai untuk menopang, meneguhkan, menguatkan, laho mangurupi, mampargogohi, patoguhkon, ronsi pajonamkon haporsayaon, ase pulih, ase marsemangat, ase adong hamalumon. Mase hutukar on hubani keluarga ibagas bodari on? Halani ase boi kaum bapa na mandihuti PA bodari on benar-benar boi jadi penopang i tongah-tongah ni keluarga. Halani anggo inang boritan i rumah, bapa ma penopang na parlobei. Anggo bapa boritan i rumah, inang ma penopang na parlobei. Anggo niombah ma boritan i rumah, orang tua ma penopang parlobei. Anggo orang tua na boritan, niombah ma penopang yang utama. Nah, ai do ase bodari on, anggo ihatahon Apostel Paulus, ambilankon ma Ambilan na madear in bani panorang na dear pakon na lang dear. Ase keluarga menjadi keluarga yang kuat, keluarga yang kokoh, keluarga na jonam haporsayaonni, lang tardugur age aha be, age pe mengalami goncangan. Paulus ibagas ambilanta on, bahkan ipatugahni, laho mate ma au. Ihatahonni hubani si Timotius, au laho mate ma au, dohor ma panorangni. Ihatahon bani ayat 6, 7, 8 ai. Ipatorangni jelas, laho mate ma au. Galangkonon ma au. Sebab Tuhan jadi haporsayaonni, ibagas pikiranni, ibagas uhurni, Tuhan akan memberi sortali hamonangan ai. Jadi ibagas suasana persiapanni menuju kematian ai, tetap do Ambilan na madear ai marhorja ibagas dirini. Ibagas kegoncangan halani hamatean ai pe, ipaturutni do hata ni Naibata marhorja ibagas dirini. Halani ia sandiri do homa mambaen pengakuan iman bani Roma 1 ayat 16 ai, hata ni Naibata, hagogohon ni Naibata do ai, paluahkon na porsaya. Ia do mambaen pengakuan haporsayaon na sonai ai. bani na mengalami kegoncangan, mengalami kegalauan, mengalami biar, mengalami gangguan-gangguan humbani halak na so porsaya, humbani halak Jahudi, humbani masyarakat, ibaenni do sada pengakuan, hata ni Naibata do hagogohon ni Naibata paluahkon na porsaya. Na mangajar ahu mardalan humbani haporsayaon hubani haporsayaon. Jadi anggo ihatahon bani ambilanta on, ambilankon ma ambilan na madear bani panorang na dear pakon na lang dear ai, na do hita menerapkan ambilan on i tongah-tongah ni keluarganta sanggah mengalami goncangan. Sampai sadari on age pe domma menurun level ni Jakarta, level i Medan, dohot level ni kota-kota na legan di daerah Jawa Tengah, Jawa Timur, domma menurun. Tapi kegoncangan itu, dinamika kegoncangan kesakitan itu bukan hanya karena COVID. Sonari kegoncangan ai, dinamika kegoncangan ai, dihut do homa age halani kesulitan ekonomi. Jadi ada dinamika kegoncangan di dalam diri kita karena kesulitan ekonomi. Dinamika kegoncangan halani adong lang boi be marpasaran, songon na nihatahon ni lae mantan porhanger do kan, isolasi, isoman keluarga. Halani hona bahat keluarga na hona. Jadi marhitehon ni ai marsungkun-sungkun ma ibagas uhur, mahua do halak ai, mahua do halak ai, mahua do halak ai. Halani lang boi pajumpa. Untung do boi mar-HP umpamani. Tapi anggo langkon ma kan ma susah. Jadi anggo ipareksa hita bani ambilan on, ai do. Hita sebagai halak na porsaya, anggo judulni ibaen ijon, ojur-ojur na bujur, ase bujur mandalankon tohonan nini, sahira ambilan on hubani sintua do hansa dohot syamas dohot pandita. Ase dear idalankon tohonan, ai pe dear ma ai. Ase bujur idalankon syamas, bujur idalankon sintua, bujur idalankon pandita tohonanni. Nini apostel Paulus ibagas ambilan on, huparentahkon ma di dalam nama Tuhan, di dalam nama Tuhan aku memerintahkanmu untuk mangambilankon. Jadi anggo hubanta bodari on, ambilani ma keluargamu. Kuperintahkan kau, nini apostel Paulus, ayat 1 ai, ambilani ma keluargamu. Ambilani ham ma sinumahmu na sedang galau ai. Ambilankon ham ma niombahmu na sedang mengalami goncangan mabiar ai. Ambilani ham ma namborumu. Ambilani ham ma simatuamu na sedang mengalami goncangan halani berita-berita COVID yang terus-menerus menyebar dan mendengar berita bertambahnya terus orang yang meninggal ibagas na sataun on halani COVID. Gabe borin-borinon halak, gabe mabiar halak, gabe stres halak. Nah, halani ai do marhitehon ambilan bodari on. Ase sirsir ganupan ibagas haporsayaon manjalo ambilan na madear ai. Paulus bani Roma 1 ayat 16 ai mangkatahon, hata ni Naibata, kuat kuasa ni Naibata mangurupi hita, mambere haluahon. Anggo panurat Heber mangkatahon, hata ni Naibata songon pedang bermata dua. Dan terus menembus ke jantung, ke pusat hati. Jadi kita biarkan firman Tuhan itu menembus hati kita. Kalaupun menembus itu untuk memeriksa, Haleluya. Kalaupun menembus itu untuk menyembuhkan, haleluya. Kalaupun menembus itu untuk mengelola hati kita, haleluya. Jadi, humbani na dua hata ai, Ibrani 4 ayat 12, pakon Roma 1 ayat 16 ai. Na ija ma ibanta ai laho menguatkan, meneguhkan, dohot mengokohkan haporsayaonta ibagas pengalamanta sonari on. 15 halak hita na hadir mar-PA Bapa bodari on. Bisa nggak pada malam ini kita punya komitmen menjadi penopang, mangambilankon Ambilan na Madear, secara khusus lobei hubani keluargata, hubani inang sinrumahta, hubani niombahta, hubani ganupan keluargata na adong i rumah, baru lebih lebar lagi hubani pamilita, lebih lebar lagi hubani masyarakatta, anggota sakuria, lebih lebar lagi kepada masyarakat luas, lebih lebar lagi kepada banyak orang. Ai do maksud ni ambilan on homa hubanta ibagas bodari on. Ase lang hita ibagas partumpuanta on hita menghayati firman on. Tapi dihut konsi salosei homa partumpuanta on. I rumahta be, i lingkunganta be. Jadi pemberita Injil yang mampu menopang orang, memberikan kesembuhan kepada orang, kesembuhan, memberikan healing, kesembuhan hubani na legan. Sebab anggo domma ipamalum Tuhan hita, halak na dob malum ma mangurupi halak na boritan ase dihut malum. Orang yang kuatlah yang sudah dikuatkan oleh firman Tuhan itu menguatkan orang yang lemah. Ulang sompat halak na galek mangurupi na galek, madabuh ma hadua siholi. Ulang sompat na mapitung manogu na mapitung, tarrobung ma sidea. Harus orang yang kuat menolong orang yang lemah. Halak na dob malum pamalumkon halak na boritan. Jadi nasiam bapa anggota PA ibagas bodari on, anggo kuat do hita, ialami hita kekuatan pakon hamalumon na humbani Naibata ai, lang dihut hita taruyun. Sahali nari, lang dihut hita taruyun, janah lang boi hita taruyun bani turi-turian na mengganggu kemurnian ni Ambilan na Madear. Sahali nari, lang dihut hita, lang mungkin hita taruyun bani turi-turian na mengganggu kemurnian ni Ambilan na Madear in. Ai ma bani ayat 4 ai. Jadi, porini adong pe guru-guru palsu na mambaritahon hita, na mengganggu Ambilan na Madear ai, seng dihut hita taruyun. Ai ma gunani kekuatan ni hata ni Naibata na binere ni Tuhan hubanta ge marhitei ni PA-ta bodari on. Firman Tuhan itu menjadi kekuatan bagi kita. Janah menjadi parambilan ma hita, penopang ma hita, sebagai bapa i tonga-tonga ni kuria, penopang, halani domma ibere Naibata kekuatan hubanta, menopang keluarga, dimulai dari keluarga. Makin luas, dimulai kepada tetangga. Makin luas, dimulai kepada yang satu RT. Makin luas satu jemaat. Makin luas lagi masyarakat luas. Ai ma hataridahan ni bahwa Bapa GKPS Cililitan sudah dimampukan Tuhan dengan firman-Nya untuk mampu menopang orang lain melalui Ambilan Madear in. Amin. Biar bani moderator. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta Edison Munte, domma ipatorangkon Nongkan na terkait humbani nas 2 Timotius 4 ayat 1 das hubani 8. Sonari masuk ma hita bani diskusi PA-ta, bani sesi na parlobei bere hanami panorang tolu halak. Sharing pe na tujon, bere hanami homa panorang. Boi do langsung hubani pandita, lang pola melalui moderator pe boi, ase lebih hidup suasana. Bere hanami panorang tolu halak, ise hita? Bagaimana dengan Bang Adil? Oh, Bang Adil udah keluar. Adong sukun-sukun, Lawe sehat man? Pak Ketua, Pak Ketua Hobas. Ise? Parlobei, sehat man? Lanjut ma lobei, naik, lanjut ma lobei. Lanjut, oke. Hobas. Woi, Ben, woi. Pak. Saya catat langsung. Langsung ma, Bekam. Halo. Sinyal do ra on. Sinyal do ra on. Ayo dah. Terdengar lagi. Sinyal, sinyal ni ham. Langsung do. Boi, langsung pe, boi, lang pola mahua. Lanjutlah. Sambil PMI hita mate halani. Nah, langsung ma, langsung. Boi, boi, boi. Selamat malam, terima kasih, Direktur. Ya, sama-sama, Pak. Terima kasih, UB Ephorus, na melayani hita bas borngin on. Sonon, kebetulan piga-piga na lewat di huta PA ni seksi Bapa Inang i Padang Bulan. Hari Minggu. Pendeta di Meraha. Buat acara. Hari Minggu na salpu do ai. Jadi do manutup mengenai sungkun-sungkunku. Ai ma da. Sungkun-sungkunku na laho sungkun ijai. Oh. Nah, kebetulan ma hami jo naha. Sonon, hita kan Bapa selaku imam. Ada bere nasehat, hubani keluarga, hubani niombah. Unang sonon, unang sonon, sonon baen, sonon baen. Kan ai do. Hape dalam praktekna berbenturan ai kebutuhan niombah untuk tempat curhat. Halani lang mungkin curhat bahen imam. Nah, jengko posisi imam kupe kuat hita, mungkin niombah lang curhat hubanta be di tengah ni on. Jadi ya, niombah pe lang pala segan-segan mengutarakan masalah na hubanta, hita be boi manasehati dengan baik niombah. Ai do na perlu sungkun, dia do kiat ni on menempatkan dua hal. Sebagai imam, sudah homa hita sebagai tempat curhat ni niombahta. Anggo do masalahna curhat hubanta. Halani posisi imam on mungkin niombah segan curhat hubanta. Sehingga mungkin curhat tu na legan. Kam lobei sedia solusi na dear tu ai. Terima kasih. Terima kasih. Na mangihut. Pak Ketua Abdi Warta, Ketua Sektor 6. Boi, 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 boi. Oke, langsung ma Lawe, welcome. Oke, on halani mardomu bani ojur-ojur, ase bujur mandalankon tohonan. Ya. Jadi khusus ni hubani songon hanami majelis ma na mardapot tohonan. Ya. Hape dong na idah hasoman on mandapot tohonan, tapi seng ihorjahon horja na do martohonan ia. Jadi sonaha do kira-kira pangahap ijai, naha do cara diri manegor ai. Satu sisi anggo na ipaingat ia, raso na tersinggung. Ia lang na ipasingat, songon na marsalah diri pangahap. Terus sonaha do holi, naha do hatahonon ai, bei akhirni ai, anggo dong ma sada-sada majelis in, mulai awal das bani akhir, seng adong horjahon horjani, hape ma dapot tohonan bana. Kira-kira aha ma uhumni ai holi? Sonai ma, terima kasih. Dear, dear. Sada nari. Oke, lanjut. Ise hita, sada nari. Bani Bang Darman? Ada, Bang? Shalom. Shalom, shalom, Bang. Lanjut aja, Bang. Iya, iya, iya. Shalom, horas ma Bapak Pendeta. Horas ma, kawan. Iya, terima kasih. Sehat do ham kan? Malas uhur, bah. Ya, sehat do. Iya, puji Tuhan. Iya. Domu hubani PA-ta bani borngin on, malas uhur. Artini panggilan sebagai pemberita Injil. Janah ihatahon ham nongkan ai memang dimulai dari rumah. Terus ai melebar, melebar, melebar. Malas uhur. Memang ai ma na ihorjahon hanami ibani panorang sonari on. Terlebih ibani situasi kondisi COVID, ada plus minus, ada suka dan duka. Rasa khawatir memang ada, pergumulan banyak, up and down terjadi. Tetapi ya puji Tuhan, ketika kita berserah, pasrah hubani Tuhan, ijai ma dapot sada kalimat yang sangat luar biasa. Ternyata biar mangidah Jahowa, itu akan merontokkan takut akan apapun juga. Ketika kita sudah takut akan Tuhan, takut terhadap apapun itu rontok. Takut terhadap kematian, takut terhadap masa depan, takut terhadap apapun, rontok haganupan. Itu sangat luar biasa. Jadi ibani kurang lebih satu, ya, lebih lah, lebih ma sataun tene masa-masa pandemi on, itu ya bisa dibilang memang banyak sekali dampaknya, baik terhadap aspek ekonomi, terhadap bisnis, terhadap relasi pakon na legan, sangat-sangat banyak dampaknya. Tetapi ketika kita berserah dan pasrah kepada Tuhan, ya luar biasa. Sonari na iahapkon hanami sedang berada dalam titik balik minimum. Anggo misalni kurva ai bana, karena adong do titik balik minimum, ada titik balik maksimum. Nah, jadi sekarang sedang berada di dalam titik balik minimum. Artini, sekalipun kita jatuh, jatuh, dan jatuh, firman Tuhan ternyata mengingatkan kita, tujuh kali orang benar jatuh, ia akan selalu bangkit kembali. Puji Tuhan, memang firman Tuhan sangat-sangat menguatkan. Jadi, terima kasih Bapak Pandita. Ya, ihatahon nongkan ai bahwa memang kita sebagai kepala keluarga, pertama sekali adalah menguatkan sin rumah, menguatkan niombah, anak. Dan memang itulah yang kami lakukan. Setiap pagi bersaat teduh, malam beribadah. Bahkan juga sekarang juga sudah menguatkan orang-orang yang mungkin domma mulai was-was, cemas, takut, sedih, gelisah, pakon na legan. Sekarang kita ganti dengan 4G, lupakan 3G. 3G itu adalah Laho marsahap do Pak Arson. Aduh, Pak Arson Saragi, laho marsahap ni Pendeta. Anggo laho marsahap do silakan. Lani muncul goranni lang ai do. Lalu do menutup mic-nya nongkan ai. Oh, dear. Nah. Terima kasih ma. Udah jadi diganti. Jadi nasiam hasoman peserta PA GKPS Cililitan on, Bapa. Nanget-nanget lo beda yakin au dari hita be nongkan ai. Ase husungkun pe nongkan nasiam, dinamika aha do na terjadi bagas dirinta, firman itu harus berfungsi karena kita makin menyadari itu di tengah-tengah keluarga. Gati do tahu kita keluarga ai ma gereja na ter, tapi secara teori tanpa kita sadari bahwa sebenarnya kita sudah mengalami goncangan di rumah kita itu gitu loh. Nah, terima kasih ma. Jadi humulai humbani Sintua Darman nongkan ai. Terima kasih ma bani sharing na ibaen ni sintuanta on nongkan ai, lang ai do. Kita makin, inilah. Ikutip Sintua Darman nongkan ai humbani Amsal 1 ayat 7. Dikutipnya juga tadi dari Filipi 4 ayat 6 umpamanya kan. Untuk memberikan semangat yang baru itu kepada kita di dalam perjalanan hidup ini. Mungkin biasa do ibasa hita ayat ai, mungkin biasa do ibasa itangar hita ai. Tapi malam ini, karena kita membicarakan tentang dinamika kegalauan, kegelisahan, dan kegundahan karena COVID-19 dan karena yang lain, penguatannya harus melalui firman ya. Terima kasih ma Sintua Darman. Lang ai do. Kemudian Bapak Ardiwata Saragih. Nah, on ma sintua nami. Na maolan mambalosi sungkun-sungkunmu on. Halani sonon do ya, artinya ididah hita do on na masa on bahwa adong do partohoon memang sangat tidak peduli dengan tohonannya. On ma na sangat menyulitkan hubani parhorja ganup. Lang pe hubani parhorja, keluargani pe susah do halani ai. Nah, jadi roh Sintua Ardiwata nongkan ai, aha do uhum ni ai nini homa. Lang ai do. Ya. Satuju do hita pasal ai. Tapi anggo mau uhum na tartulis, adong do tartulis ibagas peraturanta, tapi tentu lang ai tumang tujuanta, lang ai do. Halani ibagas haganupan kehidupan di gerejanta, kita mau orang warganta atap sintua syamas makin hidup dari Injil yang diterimanya. Otik, ase sambil diskusi hita on otik, Bapak Ardiwata tene. Hata tohonan, anggo lang au silap, akar katani ai ma toho. Memang hudidah ai anggo humbani kata toho do ia akar katani, i Simalungun adong do hata toho. I Toba anggo hata toho mangkatahon sintong. Toho ma bana soni, nini kan. Sintong ma bana soni. Jadi hata tohonan on anggo hajai buat, ai lang toho be, ai lang sintong be au sintua atap pandita anggo lang hudalankon horjangkai. Nah, ase hita syamas sintua pandita na hadir ijon, anggo igumuli hita hata tohonan ai, humbani kata toho, kan itusuki ma pusu-pusu tong kan. Lang ai do. Jadi nenget-nenget ma pergumulhon ham, Bapak Ardiwata. Naha do ninta hubani hasomanta na lang mandalankon ai i tongah-tongah ni panggori ni kuria on. Halani hita do ai. Lang adong na so mandalankon tohonanni, sonaha do uhum pasal ai. Adong do uhumni anggo secara tertulis. Hanya hita dua sama torih hita. Sada adong uhum, paduahon, tugasta do manogu-nogu hasomanta na galek. Ibagas ambilanta ihatahon do, nasiam na gogoh ma manogu-nogu manganju na galek. Ambilan andigan do ai. Lang ai do. Ai ma otik balos hubani Bapa Sintua Ardiwata Saragih. Sintua Eben, nini nongkan hita imam. Ibaen nongkan hatoranganni, anggo hita seharusnya tempat curhat anak-anak, curhat ni niombah, curhat ni keluarga. Hape lang terjadi sonai ai, hita tempat curhatni, entah karena apa, Naha do ai nini. Ai ma da nangiri on. Ai sol marsahap Bapa Marwan, adong goran ni John. Moderator nami. Bang Marwan. Halo, Bang Marwan. Ya. Boleh Abang mau bertanya atau mau sharing boleh, Bang. Dipersilakan sama Pak Pendeta. Oh, lape, lape dong, lape dong. Lape dong. Baru pe masuk. Iya, iya. Oke, siap, siap. Lanjut, ya. Pak Pendeta. Oke. Jadi teruskon ma sukun-sukun ni Pak Eben nongkan ai. Nenget-nenget ge pikirhon hita. Jadi mase lang ra atau hurang inang sinrumahta curhat hubanta. Baik. Atau mase lang ra atau hurang niombahta curhat hubanta. Anggo manurut au, lang niombah ai sungkunon pakon inang ai, hita do mawas diri. Dugaan saya, di dalam pengalaman saya, apa, ibagas pelayanan-pelayanan na bertemu pakon keluarga, langsung satu keluarga utuh hadir. Pengalaman saya sering ialah pengakuan anak-anak di rumah kepada orang tuanya pada saat itu, beberapa peristiwa na huikuti, memang tidak percaya anaknya melihat bapaknya atau melihat orang tuanya. Mengapa tidak percaya? Ada alasannya. Sehingga dia tidak mau, kalau ada pun persoalan pergumulannya, dia tidak mau curhat kepada orang tuanya. Nah, padahal itu berbahaya kepada anak itu kalau dia, supaya dia tidak mencari tempat curhat yang salah. Nah, apa yang terjadi? On mambaen hita makin waspada. Sukun-sukun ni Pak Eben on, ihut do hita ganupan on. Nasiam ma mangalami atap na ra do curhat niombah hubani nasiam atap na lang. Anak kita itu kurang percaya melihat kita. Itu terjadi karena, pertama, setiap hari kalau dia ngomong kepada kita, sering terjadi kita tidak mau mendengarkan dia. Karena kita bapak, kalau kita orang tua, ya, masih sonon. Mama. Domma, domma, domma. Nah, adong gangguan ni. Jadi Pak Eben, Sintua Eben Saragi, kita yang perlu mawas diri. Mengapa anak kita atau orang di sekitar kita tidak mau curhat kepada kita? Kita yang perlu mawas diri. On ma sonari contohna. 27? Iya. 27. Nah. Baenkon hita ma. Nah, 27 ma. Coba kita anggap dulu yang 27 ini setiap mar-PA rajin. Jadi sebenarnya kita sudah sebuah kumpulan yang luar biasa, kan begitu. Tapi sudah bertahun-tahun kita bersama-sama ber-PA. Pertanyaan saya ialah, sudahkah kita saling mempercayai? Kalau tidak terjadi curhat di tengah-tengah parbapaon, sesama parbapaon, baik secara pribadi, baik secara tumpuan, itu tanda-tanda apa? Itu kan tanda-tanda kita tidak saling mempercayai. Makanya anak-anak kita pun juga seperti itu. Karena itu, apa yang mau kita perbuat? Tunjukkanlah bahwa kita boleh dipercaya anak kita dalam kehidupan kita sehari-hari, yaitu membangun relasi dengan anak-anak itu dengan lebih baik. mau mendengarkan mereka dengan sungguh-sungguh. Oh, lape sada ose hatana, domma huboto ni hatahonmi ninta. Nah, aduh sonai ai. Sudah tahu aku maksudmu. Ya kan belum selesai aku ngomong, Pak, nini. Dari mana kita tahu dalam hatinya? Apalagi anggo halak Simalungun marbelok-belok do marsahap kan. Sudah tahu aku isi hatimu nini. Holi do i ujung ni ase na botoh. Nah, kira-kira begitu. Ai ma sintua Eben mawas diri lah. Jadi inangta pe lape tontu inang sin rumah belum tentu mau curhat total. Mungkin sudah, kalau itu sudah yakin do au. Kenapa dia memendam-mendam rasa kita buat? Kan begitu. Ada apa dengan saya sebagai suami, sebagai imam? Kok nggak mau curhat total anak-anakku dan inang sin rumahku? Itu perlu kita perhatikan. Salah satu kata kunci di situ ialah mereka kurang mengalami bahwa kita dengan sungguh-sungguh mau mendengarkan mereka. Itu salah satu. Banyak lagi penyebabnya. Itu salah satu. Terima kasih ma. Ai ma humbani na opat na marsahap nongkan ai. Ya, terima kasih bani Bapak Pandita Edison Munte. Sonari buka hita use sesi na paduahon, bere hami panorang. Atap pe manungkun nongkan na sebelumni domma manungkun ai untuk lebih memperjelas, bere hami kesempatan. Use hita na terkait hujai. Gimana dengan Pak Panggi, Jantileri Purba? Ham sada Bang, Panggi? Oi, oi. Oke. Oke, paima. Oke, lanjut ma Panggi, langsung ma suku kam langsung. Hasil lebih. Langsung dong. Ya. Oh. Langsung ma. Ba Panggi, Sintua Jantileri Purba, Pandita. Ya, ya. Ya. Selamat malam, Pendeta Ephorus. Oke, lanjut. Selamat malam, ma. Na manjadi sungkun-sungkunhu kinon agak umum, tapi bersinggungan do tong hubani topik na ibagas hita bodari on. Jadi, ulang holi halani ipambiar-biari, beda bahat tu tugas ni, lang dong dalan ganupan, apalagi Jakarta pakon ni Purba Tongah maningon. Aduh, marbeda tolak ukur ni sebagai seorang imam i huta pakon i desa. Jadi bahat, jadi na nimaksud on, bahat sipata perbenturan nilai na menghambat pardalanan ni imam on. Songon na tongon sintua Eben nongkan ai kan terjadi pergumulan antara si anak dengan si bapak tentang sesuatu kasus. Ai kan hambatan do ai. Jadi bahat ope ni uhurku konseling pastoral na porlu siluruskonon ijon. Baik itu dia sebagai imam, baik itu sebagai, hatahon imam ibani keluarga maningon, songon i tahu munak nai dalam skop kecil. Ai ma lobei. Jadi, naha do mengeliminir ase ulang borat tu, ase ulang menjadi suatu, dia harus keluar dari zona pemeringkatan. Ai ma ni uhurhu ai. Terima kasih. Kamu udah banyak. Oke, terima kasih. Lae Sintua Jantileri nongkan ai. Ya, terima kasih bani Bapak Anggi, Sintua Jantileri. Na berikut ni, bere hami panorang. Bang Joni. Ham sada, Bang? Halo, Bang. Oi. Nah, baik apa, Bang? Ya, terkait hubani menyambung sungkun-sungkun ni Jantileri ai, Bang Jantileri. Na lebih utama sebenarnya bagaimana mengisi kapasitas daripada diri sendiri, kapasitas daripada si orang tua ai, na ase mampu menjadi imam. Tentu di bagaimana mengatasi hambatan dan tantangan. Anjaha roh ni pendidikan on, tontu humbani na lebih tahu. Ise na lebih tahu on, tontu pendeta ma. Nah, Pak. Terima kasih. Makasih bani Bang Joni. Nah, berikutni bere panorang hubani Lae Aritonang. Boleh, Lae? Curhat pun boleh, Lae. Horas, Lae. Horas, Laeku. Maaf, telat nangkinon. Jadi apa, nggak apa-apa. Dimaklumi, dimaklumi. Oh, jadi langsung ma tene. Langsung aja, Lae. Ya, langsung. Oh. Horas, horas Bapak. Horas ma Tuan Aritonang. Salam sehat. Air tenang, air tenang. Maaf, adong nangkinon aha urusan tik telat saotik. Au sonon pengalaman do Bapak Pendeta. Jadi ongga do pelayanan tentang hal na melayani on waktu tempat horja, waktu horja tahun 98 sampai 2000 melayani di tempat kerja di luar negeri, di negara Taiwan, Bapak Pendeta. Jadi sempat do dihut hanami melayani, menginjili ijai di Taipei, di Taoyuan, pakon di Hsintien, adong tolu kota isi, daerah-daerah Buddha, lang adong agama, lang maragama ijai. Jadi na pengalamanku Bapak Pendeta sadokah ijai, na sungguh luar biasa. Waktu 98 bahat ma kerusuhan di Indonesia. Jadi bahat ma saudara-saudara kita orang Chinese roh hujai berpindah, tak na menyelamatkan kondisi masih Indonesia. Jadi bahat ma berbondong-bondong ijai. Jadi waktu ai tahun 98 das sampai 2000 sungguh luar biasa na bertobat. Bahat ma na kembali jala bahat ma mengenal Tuhan, Tuhan Yesus. Jadi waktu panorang i pengalaman, ibaen ma tim nami, grup, au ma bagian musik, margitar untuk melayani orang-orang tertekan. Alani ma bahat stres waktu panorang i. Singkat kata, bahat ma na menjadi percaya dan dibaptis. Memang di waktu itu di sana sistemnya baptis selam. Jadi banyak percaya, jadi luar biasa. Nah, tadinya kami cuma 60 sampai 80 orang beribadah. Dalam proses sekian bulan antara Mei sampai Desember pas Natal tahun 98, dong 3000 halak roh hu acara Natal ai. Jala bahat ma ijai waktu dia mengenal Yesus, dan ada sebagian yang tadinya sudah lama tidak kenal Yesus, lang tu gareja, kembali ma. Jadi pengalamanku jadi na luar biasa. Masa di negara Taiwan, di negara orang, songon au pribadi lebih, waduh, atau nokon, lebih mantap, lebih terpanggil melayani daripada setelah pulang tu Indonesia on. Jadi Indonesia on. Yes. Jadi gabe hilang semangat i. Na bergebu-gebu das di Indonesia on, pajumpa ma, apalagi bahat tantangan, semua gabe dong biar diri di Indonesia on. Tapi anggo hami isi stasiun kereta api, hubaen hami do aha, brosur-brosur. Oh, bahat datang. Sampai antri ma roh tu gareja untuk dilayani, untuk dijelaskan siapa Tuhan Yesus. Alani halak i, hak do lang itanda Tuhan Yesus. Kenapa kalian nyembah-nyembah, nggak pakai baju kalian sembah, inna do tu diri tong. Anggo lang di aha, diperjelas tu halak i. Jadi pertanyaan pertanyaan, boha do cara melayani di Indonesia na asa boi semangat diri, asa boi asa bisa maksimal. Ai ma pertanyaanku Bapa, alana anggo huingot sapari si tahun 98 sampai 2000. Wah, sampai lang mabiar iba dipecat sian horja untuk na melayani menggebu-gebu. Alana dong do dongan, wih, sotung ipecat do holi laho melayani tinggal loko do aha mu lembur mu nini. Jadi tapi berkat yang luar biasa na hujalo waktu pelayanan ya. Mulak tahun, mulak ma hanami tahun ya, dipanggil ma muse hanami si, ibere ma muse tempat horja na lebih baik, jala terus ma hami melayani. I ma na luar biasa berkat sampai sada sonari on ya, bahat do hasoman. Jala ma dong jadi pendeta sada, goarna Aliong. Ai buda total hian do, sampai dipakaluar ia sian keluargana Kalimantan. Ya sonari keluargana begitu, salinari waduh mambaen semangat i use boi di Indonesia on aha menginjili sesuai beritakan firman Tuhan agar kaum bapak memberitakan firman Tuhan kepada orang-orang yang hidupnya jauh dari Tuhan. Terima kasih Bapak Pendeta, terima kasih Lae Direktur. Ya. Memberi nasihatkah? Berbicara kepada anak-anak dan keluarga? Atau yang lain? Mana lebih dominan? Untuk sonari lebih dominan memberi nasihat. Iyalah, sebagai imam memang isuruh do mampere nasihat. I rumah panumbahan pe sonai do. Nah, sekarang mari kita lihat juga ada lagi tugas imam yang lain yang mungkin dilupakan, yaitu imam itu harus seorang yang sungguh-sungguh mau mendengarkan warga jemaatnya. Ai ma nongkan ai sukun-sukun ni Pak Eben ai nongkan ai sebagian. Di ni halak na martonggo i rumah panumbahan. Halani ai do se adong inang na martonggo, si Hanna tonggo ai. Akhirnya imam itu sadar apa yang didoakan dia sesudah dia mau mendengarkan. Kira-kira begitu. Oh, ma anggo ibaen hita sonari umpamanya minggu on. Tugas spesifik ni Bapak sebagai imam yang tadinya saya satu hari menasihati anak-anakku dengan keluargaku, bisa enggak? Sehingga muncul saling mempercayai di tengah-tengah keluarga itu antara anak dan orang tuanya. Itulah salah satu contoh. Nah, jadi lang frustrasi be bapa, anggo lang das haimamon na legan umpamani, kok begitu sederhana pekerjaan ini, kenapa aku nggak mau melakukan? Kan akhirnya begitulah ya. Kalau itu kita buat contoh, itu salah satu contoh. Anggo sadokah ni on au rajin kali aku. Memang nang ni hata halak Batak secara umum penasehat do orang tua. Lang ni hata ai. Tapi keadaan sekarang kan sebenarnya bukan hanya itu. Kalau selama ini aku 2 jam satu minggu menasihati anakku, bolehkah aku 1 jam menasihati dan 1 jam mendengarkan supaya seimbang? Atau kalau boleh, 15 menit aku Tuhan Allah dalam hidup kita. Allah yang mau mendengarkan kita. Nah, itu kan? Ya, ya. Ya. Mase ham martonggo. Baen ham ma tongon salah sada atau dua alasanmu mase martonggo. Hubani parbapaon on ma gari sukun-sukun ai. Mase hita martonggo? Apa? Kenapa kita berdoa? Ate ari tonang. Mase hita martangiang, mase hita martonggo. Mangindo pasu-pasu bani Tuhan. Oh iya. Ya. Banyak alasan orang mengapa tu mangindo pasu-pasu, mamuji Naibata, berkeluh kesah dan yang lain, dan yang lain. Kalau kita simpulkan itu semua, kita kan berbicara kepada Tuhan Allah. Dan Allah sirsir manangihon kita. Kan begitu. Karena itulah maka kita berdoa kepada-Nya. Kalau kita tidak yakin Tuhan mendengarkan, kan kita nggak mau berdoa. Keluarga kita itu pun seperti itu dan anak-anak kita itu. Kalau dia yakin bahwa kita tidak mau mendengarkan dia, untuk apanya ngomong kepada kita? Nah, itulah tugas yang spesifik itu lagi. Anggo hata na spesifik ai hutangkap, Lae Sintua Jantileri Purba. Husai ya. Bapak John, Bapak John ni Purba nongkan ai, mambaen ase bapa on punya kapasitas ase boi sebagai imam, sebagai bapa na berkualitas. Ya, memang ai ma ibaen hita tujuanta PA on kan mengisi goluh ni parbapaon on do. Pergumulan kita ialah pergumulan kita mengenai mengisi diri ini ialah sudah begitu banyak cara dibuat gereja kita, cara untuk memperlengkapi, pakai istilah memperlengkapi, Lae John ni Purba. Saya pakai istilah memperlengkapi ya, atau kamu kan mengisi kapasitas, saya pakai memperlengkapi. Ya. Sejauh mana do perlengkapan na ibaen ni kuriata memperlengkapi kita itu? Sudah berapa persen kita lakukan itu? Mengapa? Na dob ijalo hita ai gelah, nenget gelah, na dob ijalo hita ai gelah namin asok-asok ihorjahon hita, tontu lang be frustrasi hita songon hata ni Lae Jantileri nongkan ai. Jadi on ma mengisi, setuju do hita, istilah kita pakai di sini, Sintua John ni Purba, kita pakai istilah memperlengkapi. Efesus 4 ayat 11 dan 12, Efesus 4 ayat 12. Buka ham ge Lae Sintua John ni Purba, Efesus 4 ayat 12. Ma dapot? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia ini lebih tepat daripada bahasa Simalungun. Efesus 4 ayat 12, saya bacakan ya. Sonon nini Efesus 4 ayat 12 ai. Hubaen ayat 11 nari, ase lengkap. Dialah yang memberikan baik rasul-rasul maupun nabi, baik pemberita-pemberita Injil maupun gembala-gembala dan pengajar-pengajar, untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan. Pelayanan pembangunan tubuh Kristus. Jadi, dos do pandapotta Lae Sintua John ni Purba. Harus diperlengkapi bapak-bapak ini menjadi imam. Sintua-sintua dan sama-sama harus diperlengkapi. Sebagai bapak, sebagai orang tua juga harus diperlengkapi. Lang ai do. Patoluhon, Sintua Aritonang, na do mambaen ase semangat nina. Sungkun-sungkunku ma ase lang semangat tam sonari. Pertanyaan saya itu begini, enggak ada maksudku songon na marsibalosan. Tapi Pak Aritonang yang tahu apa itu. Saya kan nggak tahu apa itu dalam hati Pak Aritonang. Tapi kalau Pak Aritonang mau men-share itu dengan saya, barangkali ada yang bisa saya topang. Tapi itulah pertanyaan saya. mengajak Pak Aritonang, "Hei Pak Aritonang, ada apa sebenarnya dalam diri Anda sehingga semangat itu pudar?" Kalau itu saya pakai istilah ya. Sehingga semangat itu berkurang. Adakah sesuatu yang terjadi? Kalau ada, apa itu? Untuk dibaharui lagi. Untuk diperbaiki lagi. Agar semangat itu dipulihkan. Kan kita mau semangat itu dipulihkan. Kira-kira begitu. Jadi kalau pertanyaan Bapak ini, Bapak Aritonang ini, kenapa di sana semangat, kenapa di sini tidak? Saya nggak tahu. Bapak tahu. Tapi boleh di-share nggak? Dan tentu tujuan Bapak bagaimana memaksimalkan. Cara saya yang pertama sekarang bertanya kepada Bapak apa yang ada terjadi. Baru cara yang kedua, nanti kalau kita tahu itu, kalau kita tahu bersama-sama men-sharing itu, bagaimana kita memperbaiki itu. Kalau perlu pertolongan, kita cari pertolongan. Mana tahu juga Pak Aritonang sanggup menolong diri sendiri. Haleluya lah. Kan begitu. Tapi kalau butuh pertolongan, mana tahu bisa kita cari pertolongan. Supaya itu makin maksimal, bertambah lagi, bertambah lagi. Misalkan, kalau itu umpamanya karena Pak Aritonang makin lemah semangatnya karena ada gangguan perasaan terhadap sesuatu, karena sesuatu, bagaimana memperbaiki itu? Nah, itulah contohnya. Saya kemarin, 3 menit do hita on, pukul 9 mungkin. Aduh. Lanjut. Ai ma sapu bani Pak Aritonang do be. Ya. Lanjut, Pak Pendeta. Udah ma habis dah. Ai do. Udah ma. Ai tolu do nongkan ai. Ya, ya, siap, siap. Habis. Atap adong na manungkun, bere hanami panorang sahalak nari. Sada bang. Mantap do. Pak Ketua? Ya. Oh, baen Pak Ketua ya. Silakan, silakan Pak Ketua. Ya, terima kasih hubani Pak Pendeta na adong menjelaskan, makin maaf agak terlambat. Na gabe na bahan PA-ta borngin on, tugas imam bani keluarga. Jadi na sering ninon da Pak Pendeta kan, adong do keluarga. Rajin do orang tua on mamudah-mudahi niombah on. Rajin do songon katakan tempat curhat. Tapi proses berjalan. Kadang-kadang lang adong ihargahon atap pe ihorjahon niombah on aha na ihatahon ni orang tua. Padahal nangkin rajin do bana mamudahi orang tua on, rajin do manangihon. Dan sebaliknya adong do homa sada keluarga, ya. Lang pala songon na mamudahi atap pe cuek ia hubani niombahni. Tapi proses berkembang ni niombah on, marlajar manangihon hata na madear. Jadi bani parlinggoman goluh on gati do inon hita i, anggo dear do orang tuani, otomatis pangarapan dear do orang tuani. Ai wajar. Na paduahon, anggo lang dear ni orang tua, misalna parmabuk, ya anakna pe, ya lang pe ni parmabuk do anakni, parmabuk do bapakni ni. Tapi na jadi masalah, dear do orang tua mamudahi, tapi lang adong dapot ibani niombah on. Naha do kira-kira ai prosesna ibani na mamudahi ai do salah, atap proses ibani niombah on do. Terima kasih ma. Langsung ma ibalosi Bapak Pendeta. Ya. Sintua Donro. Ya. Malas uhur adong sungkun-sungkun on. Orang tua dear do mamudahi, rajin do mamudahi, hape niombah lang mangkorjahon podah ai. Ada apa itu? Terima kasih ma. Sabar lu am tokkin da. Hudingati do be. Minggu na salpu hubasa buku pasal on. Hita ge, anggo orang tua domma marpodah hita, pangahapta memang domma bagus ai. Age ise pe isungkun anggo marpodah orang tua domma bagus ai. Halani istilah marpodah do ia. Baru hubasa sada buku. Khusus pas songon sungkun-sungkun ni sintua on ro. Ditanya di dalam proses podah ai, na marpodah ai dohot niombah ai, yang ditanya, orang tua na marpodah ai diterangkan dengan sangat baik, dokkon ibaen penelitian, sebenarnya dia lang marpodah, tetapi memerintah. Itu penelitian. Makanya kita orang tua ini harus hati-hati. Udah memerintah. Itu penelitian. Sehingga anak-anak yang dipodahi, dalam kutip itu diperintah itu, mereka berontak dan tidak mau melakukan apa yang dikatakan. Yang dikatakan perintah itu pun sebenarnya bagusnya perintah orang tua itu. Tapi nada perintah itu anak-anak tidak suka. Itu diterangkannya dengan baik dalam buku itu. Saya baru makin menyadari itu sekarang. Nah, jadi perintah itu, siapa bilang perintah itu tidak baik? Umpamana, cuci piring ma dah, ninta kan? Kalau manuci piring do na isuruh ai. Marlajar ho be apa? Pedaskon. Horjahon in, horjahon on, horjahon on. Nasehatkah itu atau perintah? Anggo seng holi marlajar ho, jadi aha pe lang ho. Nasehatkah itu atau perintah? Malam ini, jadi lang hubere balos hubani sintua on ro, bahwa halani on do, halani on, halani on. Saya mau memberikan kesadaran sedikit, sedikit. Ase hita bapa on, coba periksa baik-baik. Kita ini kepada anak-anak kita itu memerintahkah atau menasehati? Dan kalau kita memerintah, percayalah, di dalam ilmu relationship, di dalam ilmu relationship, membuat anak itu menjadi anak yang memberontak dan tidak suka melakukan itu. Nah, jadi lang hubalosi na ihatahon ni sintua on ro ai, on balos ni, on na madear, on na lang madear. Saya membangunkan kesadaran, awareness, i tongah-tongah ni bapa GKPS Cililitan, marilah kita makin menyadari, makin waspada. Dari sudut pertanyaan yang dibuat oleh sintua on ro, supaya kita melihat apa yang terjadi itu, yang kita lakukan itu. Menasehati karena kita sangat care kepada anak itu, atau memerintah anak itu karena kita ketakutan. Jadi akhirnya anak menangkap perintah. Tidak ada anak yang suka diperintah zaman saiki. Sapari do hita, iboan lang orang tuanta hita, mintor iarusi hita aha na masa. Sonari lang sonai be. Jadi marilah kita, kalau bapak-bapak ini makin aware, makin menyadari, fungsi dan perananni dan the way cara dia melakukan sesuatu, marilah kita menyadari itu. Sudah tepatkah caraku ini? Kalau tidak tepat, yang mana lebih tepat? Kan harus begitu. Ai do sasapku bani sintua on do. Horas ma ibanta ganupan. Boi ma itong martonggo, ase tutup. Ya, terima kasih. Terima kasih ma bani Bapak Pendeta Edison Munte. Alani waktu do ase das sadari on ma jam 8.52 tene pandita nami. Jadi sonari sebelum itutup tonggo pakon pasu-pasu, boi ma baen sada kesimpulan sekaligus songon sada komitmen bani seksi bapa untuk na laho ikorjahon saminggu on, ase adong perubahan tene sesuai dengan temata sadari on, ase menjadi bapa imam yang benar-benar baik. Nah, jadi buat ai humbani na ihatahon ni lae sintua Jantileri nongkan ai. Coba kita buat janji kita malam ini yang spesifik, yang mau kita lakukan, yang bisa kita lakukan sebagai imam dan sebagai bapak, sebagai kepala keluarga dan imam di tengah-tengah keluarga, untuk membuat relasi antara kita, saya pakai kata relasi bukan komunikasi ya, untuk membuat relasi kita makin kondusif setiap hari. Yaitu, mari kita sedikit mengubah dari pemberi nasihat atau pemberi perintah menjadi bapak atau imam yang mau mendengarkan dengan sungguh-sungguh. Ai ma, terima kasih ma. Terima kasih bani Bapak Pendeta. Iondoskon ma langsung itutup hami bani tonggo pakon pasu-pasu. Oh, langsung ma tonggo pakon pasu-pasu. Langsung ma Pendeta nami. Oke, martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan, lambin ipatandahon Ham diri nami hubannami, bahwa hanami pe gati do mengalami kegoncangan ibagas goluh nami on, halani pergumulan na adong. Keluarga nami pe gati do mengalami goncangan bagas pardalanan ni goluh on. Bodari on idilo Ham hanami gabe kepala keluarga, gabe imam, malim i tonga-tonga ni keluarga na